işte zeynname çıkardık. Sizin sorularınıza cevap vermek istiyorum. Sözleşmeler hiçbir zaman tek taraflı yapılmaz. Yani neresi olursa olsun. Bizim sözleşmelerimiz biraz özel sözleşme kapsamındadır. İdari yönü ağırlıklıdır. İdari yönü ağırlıklı sözleşmelerde de maalesef yaptırımlar biraz devlet lehinedir. Bunu kabul ediyorum. Ancak biz bütün sözleşme çalışmalarımızı federasyonu çağırdık. Yani tek başımıza oturup da keyfi keder, biz şuna şu kadar ceza yazalım şekliyle hiçbir zaman ceza yazılmadı. Federasyon derken Gözlükçüler Federasyonu'nu çağırıyoruz. Görüş alıyoruz. Sizlerin derneklerinden gelen bir takım sorular oluyor. Onları baz alıyoruz. Ancak bazı şeyler var ki benim kanunen aşamadığım ya da maliye tarafından işte şuraya kadar ödeyebilirsin dediği şeyler var. Biz nasıl çalışıyoruz? Önce bir SUT düzenliyor. SUT neyi öder, neyi ödemez ona karar veriyor. Biz de sadece işin teknik boyutunu yazıyoruz. Teknik boyutu nedir? İşte kurumun hak ve yükümlülükleri, sizlerin hak ve yükümlülükleri. Bu hak yükümlülükler yerine getirilmediği zaman karşılaşabileceğiniz bir takım yaptırımları düzenliyoruz. Siz diyorsunuz ki sözleşmedeki ceza miktarları çok fazla. Ben bu sözleşmeyi devralalı işte yaklaşık 2 sene oldu. Sektör olarak bulunduğunuz sıkıntıları az çok yazılan yazılardan, işte cevap verdiğimiz bir takım şeylerden görüyorum. Kaldı ki özel sektörün içinden geliyorum. Eczane kapatıp kuruma geçmiş bir eczacıyım. Yani bütün sizin yaşadığınız sıkıntıları başka bir boyutuyla ben de yaşadım. Ancak diyorum ya her şey işte 5510, 5502 sizin dernek başkanımızın söylediği gibi sizin özel mesleğinizin kanunlarından kaynak alarak yazılıyor. Sizler şimdi ben 4 farklı sözleşme çalışıyorum. Tek optik sözleşmesi değil ya da görmeye yardımcı tıbbi malzeme sözleşmesi değil. Diğer sektörden insanları çağırıyorum. Diyorum ki bakın böyle bir sözleşme yapılacak. Bunun cezalarında da işte şöyle maddeler var. Eczacı Hanım daha yüksek yazın. Ya arkadaş bu yarın size de dönecek. Yani tamam yazayım. Benim için yazmakta sıkıntı yok. Ben 10.000'de yazarım, 20.000'de yazarım. Ama önemli olan onu oraya yazmak değil. O müessesenin, o merkezin işlevlerini bitirip de zor duruma düşürmemek. Bu görüş değil. Caydırıcı olması lazım yani sonuç olarak evet. Değil yani. Öldürücü değil yani, caydırıcı olması. Zaten cezanın amacı caydırmaktır, öldürmek değil. Öldürüyorsa o ceza değildir. İsteyen kişi ancak gözlükle ilgili herhangi bir şeye müdahale edebilir değil mi? Evet. Onun haricinde sizin yanınızda çalışan kalfa herhangi bir şey yapabilir mi? Yapamaz. Veya sizin müessesenin sahibi sizin gözlükle ilgili herhangi bir şeye müdahale edebilir mi? Edemez. Edemiyorsa bu malzemeyle ilgili bütün işlerden sorumlu sizsiniz. Ceza müeyyidenin yüksekliğinden Hayır, bahsediyor. o konuda haklısınız. Cezai müeyyide ile ilgili sözleşme metinlerinde çalışılır ve bu gerekli yerlerine Bunu gidilir. konuşuyoruz zaten Murat Bey. Şimdi hırsızlık yapıyorsa Bey, siz 5 yıl dediniz mesleklenme. Bu ara hırsızlık yapmıştır değil mi? Başka bir Hayır, şey değil. hırsızlık değil. 5 yıl, Hırsızlık değil. 5 yıl için nasıl bir ceza gerekiyor? Muazzada eczane işlettiği zaman 5 yıldır. O da bir çeşit hırsızlık. Hırsızlık yapanlara bu cezalar yüksek olsa, hani biraz önce meslek grupları söylüyor da ben de varım. Hani bir gözlükçü, benim meslektaşım da olsa, hırsızsa eğer o cezayı verelim. Ama bir adam ufak bir hata yapmış, bir yanlış yapmış, bir reçeteyi yanlış yapmış ya da bir gözlüğü yanlış yapmış. Yani o cezalar verilmemesi lazım. Benim şeyimde, sözleşmemde sadece 1 sene sözleşme yapılmaz diyor. Bu 3 ay gibi bende bir ceza yok. Daha önceden farklı şeyler vardı. Daha önce olabilir ama öncesi değil. Bugün. Eskiden sözleşmede çalışıyorduk bizle beraber. Bizim sözleşmedeki fesih hükümleri ilk defa cezaya düşmüş bir müesseseye ya da bir optisyene fesih uygulanmıyor. Benim bildiğim kadarıyla. Değil mi? Mutlaka bir uyarı var bizde. Uyarı var. Tekerrüründe fesih uygulamasına gidilir. Yani uyarmaksızın bu hatayı yaptığını, bu değişti. Hani siz de belki takip ediyorsunuz. Sayın Başkan da takip ediyor. Bunlar eskiden ilkinde ceza verilirdi. İlk şeyde ta eskilere gideyim. Ben emekli sandığında çalışıyordum. Hep Sağlık Dairesi Başkanlığı'nda çalıştım. Eskiden bizde 7 yıldı eskiler. Bilirsiniz. Keşke 7 yılda sizin uygulamanızı
Bugün 7 SSK yıllık, yapsaydı bugünkü duruma 7 yıllık fesihler şu anda yaklaşık herhalde 6 aya falan mı düştü değil mi Nesrin Hanım? Yani en ağır fesihimiz 6 aya düştü. Bakın 7 yıllık fesihler Peki. 6 aya düştü. Bitireyim, özür dilerim. Ve eskiden bu şeyler, cezai müeyyide gerektiren maddelerin tamamı esnetildi. Ve bunun tamamını da paydaşlarımızla yaptığımız toplantılar sonucu belirledik. Bakın inanın, toplantı tutanaklarını keşke hani bilseydik böyle bir şey olduğunu, hepsini getirirdik. Kimlerin altında imzası var? Bakın biz paydaşlarımız haricinde bu tip özellikle sözleşme maddelerinin cezai şeylerinde değişiklik yapmadık. Şey olmadan, onaylar olmadan ve uyarısız da ceza verilmiyor. Yani ben küçük bir katkı sunmak için söyledim. Teşekkür ederim. Buyurun. Hanımefendi şey için diyor, yani reçete kayıt defteriyle hareket. O benim bir şey değil ama Sağlık Bakanlığı'nın prosedürü. Benim kurumumla ilgili bir durum Orada değil. da mesela cezalar çok ağır da o Sağlık Bakanlığı'nda. Sağlık Bakanlığı o benimle ilgili değil. Yani reçetenin süreçlerinden bahsedelim. SMS nedir? Şu anda henüz geçmedik bu uygulamaya ama dediğimiz gibi bu yılın sonuna kadar bu işlem tamamlanmış olacak. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda cep telefonu bilgisi kayıtlı olan vatandaşların aldıkları görmeye yardımcı tıbbi malzeme bilgisi hastaneden yani doktor reçeteyi yazdıktan sonra kendisine SMS yoluyla gidecek. İşte şu malzemeyi aldınız tarzında. Daha sonra da optisyenden bu reçete kaydedildikten sonra da aynı bilgi tekrar gidecek. Yani orada hani verdim mi, nereden aldım ya da kayıt edildi mi tarzında bir sıkıntının da önüne geçilmiş olacak. Bir hasta bilgilendirme formu düzenlemek durumunda kaldık. Bizde biliyorsunuz yapılan işlemlerin çoğu reçete arkasına imza alınarak hasta beyanıyla yapılıyordu. Reçetede maalesef böyle bir imkanımız kalmadığı için sistemden reçete bilgilerini otomatik getiren sizlerin kullanımına açılmış da bir açıklama bölümü var. Bu açıklama bölümünde 250 karaktere kadar yazı yazılabiliyor. Yani işte bir fokal gözlük verdiniz, bir fokal gözlük aldım, işte şu sebepten dolayı alındı. Bu tarz açıklamaları yapacağınız bir alan var. Bu alan aktif, hani nasıl aktif oluyor? Hastaya siz oradan bir çıktı verdiğinizde o kağıt bir numara almış oluyor. Bir takip numarası almış oluyor. Hasta ileriki dönemde ben bunu almadım, eksik aldım, işte müesseseye gittim, ilgilenilmedi gibisinden şeylerle geldiği zaman en azından sizin elinizde bu malzemeyi aldığını, eğitiminin verildiğini, nasıl kullanılması gerektiğinin anlatıldığı şeklinde yasal bir kağıt bulunmuş oluyor. Yani bu tamamen sizleri düşünülerek yapılmış. Hani herhangi bir şikayette önünüze çıkabilecek bir sorunu da aşmanız için düşünüldü, tasarlanıldı. Başka türlü çünkü bir imza alma şansımız yoktu. Onun dışında yine sizlerin mesul müdürü ayrılmasıyla zaman zaman müesseselerinizde oluyordur. İşte 5 günlük bir süre vardı. Mesela biz bunu 5 iş günü yaptık. Hafta sonuna geldiği zaman bir takım sıkıntılar oluyordu. İl müdürlükleri ve sizin aranızda da sorunlar çıkıyordu. Hani bu sorunları biraz rahatlatma anlamında bir düzenlemeye gidildi. Reçete ilkinde biz rapor istemiyoruz. Rapora bağlı teleskopik gözlüklerde. Sistemde reçetenin raporun kayıtlı olması yeterli. Bunun dışında sizin bana sormak istediğiniz bir şeyler varsa konu hakkında cevap verin. Buyurun. Esra Hanım, şimdi şöyle bir şey var. Prizma, bir de puva. Orada su tebliğatında yok. Bunu lütfen bir prizmanın, arkadaşlar da belki talepleri olacak. Nerelerde kullanıldığı malum çift görmede kullanılan bir prizmadır. Arkadaşımız bilir, optisyen arkadaşımız. Bu Allah binde bir, yüzde bir kişiye çok fazla yok. Bunun ödenmesini rica edeceğim bir de puva camı. Şua tedavisinde kullanılan bir camdır. Allah korusun, işte yine gözlükçü arkadaşımız, meslektaşımız yanınızda destek alabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Puva camı da malum bir
şu an tedavisine girdiği an kullanılan bir camdır. Her zaman için kullanılan bir cam değildir. Bu da %1, belki binde bir tesadüf eden bir hastalıktır. Bunların da süt kurumuna, süt tebliğine konmasını rica edeceğim. Veyahut da listenizde bulundurmasını. Bu tekliflerinizi ben not alıyorum. Dediğim gibi bilimsel komisyon toplantılarını yaptığımız zaman, çünkü ben geldim, yani ben şube müdürü olmadan önceki süt tebliğinde prizmatik camı çıkarılmıştı. Biz sadece onu uyguladık. Bununla ilgili bilimsel komisyon toplantısında biz bunları zaten sunacağız. Yani olması gereken şeyleri. Murat pek fazla bir şey de tutmaz zaten. Yok, hayır, şey bakımından değil. Önemli olan dediğim gibi bunun olmazsa olmaz diye girmesi bildirilirse, komisyon kararı alınırsa bizim için hangi cam olduğu veya şey olduğu şey önemli değil. Zaten ödediğimiz cüzi bir rakam, yani olup olmaması fazla fark etmiyor. O yönden ben komisyonu sokacağım. Tamam. Teşekkür ederim. Ayrıca listede, sizin listede eski metal sisteminde olmayan bazı numaralar var. Mesela 20'ye 4'lerine göre atıyorum var. Onu da söyleyeyim size. Evet, sistem. Anladım. Ben sormak istediğiniz şeyi anladım. Şimdi o söylemiş olduğunuz camlarla ilgili yine özellikle yüksek numaralı camlarda bifokal kullanımının verimli olmadığı şeklinde komisyon şeyi olduğu için Hayır, yani çünkü çocuklarda tedavi amacıyla kullanılıyor bu. Mesela 15'e 1, 3 adisyon, şaşırtıkta kullanılıyor. Asıl gerekli olan bir bölüm yani. şimdi demiş olduğunuz konuyu da gene bizim programımızda zaten toplantıda. Yani çok ciddi bir sorun da onun için. Haklısınız. Yani hatta fiyat olarak belki normal gene aynı fiyatsal görüntüler çıkabilir o şeyden Yani de. fiyata bir şey demiyorum. Henüz en Onu da azından aynı ama yok, şekilde listede yok. onu da aynı şekilde konuşacağız. Evet. Bir şey sorabilir miyim? Öncelikle geçen az önce de konuşma aldım ama teşekkür etmiyorum. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Eğerçe'de gerçekten kolaylık yönleri çok fazla. Bizi çoğunlukla ileriki dönemde daha iyi olur inşallah. Kağıt israfından da koruyor. Öyle söyleyeyim. Şunu soracağım. Yurt dışı sigortalarda küçük problemler yaşıyoruz. İşte gidiyor başka yerde onay yaptırıyor bu camlarda vesaire vesaire. Bununla ilgili de bir çalışma yaparsanız seviniriz. Şimdi bu konuyla ilgili daha önceden emeklilik hizmetleriyle konuştuğumuzda sadece Almanya sigortalıları için bu sistemin uygulamaya konulabildiğini, onun da sadece emekli kısmını sisteme dahil edebildiklerini, yani çalışan kesimi ödenme şekilleri farklı. Biraz önce farklı sigorta şirketleri var, farklı şekillerde ödeniyor dendiği için orası biraz karışık. Herhalde bir süre sonra arkadaşlarımız da burada, onlar da sisteme dahil edilecektir ama o belgeleri maalesef şu an için takip etmek durumundasınız. Şu an şey yapmıyor, bazen onay vermiyor, kabul etmiyor. Herhalde genel bir şey yani günlük anlık sıkıntılar olabilir programda. biz öyle problem, onu artık diğer içinde de şöyle yapıyoruz. Onay vermiyorsa hastayı gönderiyoruz. Açıkçası kaybediyoruz. Bu konularda kaybettiğimiz de oluyor. Eskiden hani reçeteyi diyorduk eve gidip tekrar deneriz falan diyorduk. Bizim açımızdan olumsuz yönleri olmuş olabilir ama olumlu yönü de biraz daha ağır basıyor. Ya bu dediğiniz durum hani tamam bazen spas cevap vermiyor. Öğrencimiz herhalde sıvası da bazen işte YUPAS cevap vermiyor. Bunlar bu yılın sonuna kadar bir Batı Kent Veri Merkezi var. Oraya taşımamız planlanıyor. Yedeklerimiz daha çok artmış olacak. Bu da sistemin kapasitesini arttırdığı için o anlık kesintilerin daha aza indirileceği düşünülüyor. Zaten hani 7/24 çalışma üzerine kurulmuş bir sistem. İnşallah önümüzdeki dönemlerde o tarz sıkıntılarınıza giderilecek. Bir şey daha söyleyelim mesela. Bu hastanenin özel hastaneler tarafından işte biraz önce söylediğimiz numara veriliyor. Numara diyor. Gerçekten hastalara böyle küçük kağıtlara veriliyor. Özel hastanelere bir talimat verirse, reçete verirse, SMS daha geçmediği için ama bu sistem Yok, o da önümüzdeki hasta kaybediyor, gidiyor yeniden alıyoruz, telefon açıyoruz. Da şöyle bir şey Bunun var. bir çözüm olması lazım yani. Biz kurum olarak şunu nasıl talep edebiliriz? Hem enişteye geçiyoruz diyoruz,
hem de kağıt ortamında reçetenin bir şekilde verilmesini Gerçek ama yani duyduğumuz anda 80 yaşındaki bir kendi emekli söylediğimizde çelişiriz. Haklısınız. Evet. Ama kendi söylediğimizde çelişiriz. Hem e-reçete uygulayacağız. O şekilde gelecek Ama değil. neden şimdi yani çözüm Yani bazı hastanelerin web sitelerinde TC kimlik numarasıyla en son aldığı ilaçlar sorgulanabiliyor. Bazı hastanelerde değil, hekim web uygulaması var. Hekim web uygulaması dahilinde, yani onu şeye de yapacağız. Evet. Biz mesela TC Şu anda hastane reçeteleri numarasıyla yapsın demiyorsun. çıkartabilir miyiz ondan? Yani Bu reçete uygulama söz konusu mu yani? Yok yani genel olarak herkese bakamazsınız. Öyle bir şeyde izin vermiyoruz yani güvenlik açısından. Yani mutlaka hasta kendisi verecek, onu göreceksiniz. Yoksa herkes sakin öylesi değil, bir sabır kaydeder yani belki için. Çok sıkıntı oluyor yani. işte şifresi geliyor bize. Açıyoruz. Doktor sadece uzağa ekranı atmış ama hastaya verdiği reçetede hem uzak hem yakın yazıyor. Biz bu durumda her sefer hastayı hastaneye tekrar gönderip ikinci yakın numarasında o sistemi atmasını sağlıyoruz. Bunu nasıl açacaksınız? O hastanenin entegrasyonlarında problem var. Hani kendi sistemlerine kaydediyorlar, bizim sisteme gönderirken yarısı gibi yarısı gelmeyecek. Kendi reçeteli ilgili vatandaş. Ya o zaten sıkıntı, hani onun olmaması lazım. Eğer ihtiyaç yok, ya uzağa yazılmış. Öyle bir şey aslında olmaması lazım. Hani saçmalık, hani hem manuel reçete hem de reçete ama diğer reçete olur, hem manuel reçete olur. Evet. Hani hangisi doğru? Reçete mi doğru mu doğru? Hani söyle bir sıkıntı olur. Yani bir tanesi Hastaya gelse sistem yararlı mı vatandaşa? o düzelir zaman hani şu an şimdiden iptal edeceğiz. Böyle hatalar Çünkü siz ona şimdi iptal ederseniz yani ya manuel getirin ya el içine getirin. Yani ikisini kabul etmeyin yani. Şöyle de bir daha söylüyorum. Sistemde bir tanesi görünüyor, ikincisi görünmüyor. Şöyle, Ama adamın o da yazında ikisi de görünüyor. Arkadaşım anlattı. Şöyle bir sıkıntı var. Şimdi biraz önce bahsettiğim gibi o hastaneden gelen doktorun bilgiyi yazarken bize gönderdiği sistem web servisle yapılıyor. O anda hani biraz önce eğer Sipas'ta ya da başka bir şeyde bir kesinti oldu işte onu da iki taraflı. Eğer bir kesinti olduğu an ilkini kaydeder, ikincisini kaydetmiyor. Ama bu tabii ki önümüzdeki dönemde bunlar hem HBS firmaları tarafından hem bizim tarafımızda iyileştirme çalışmaları sürekli yapılıyor.